dyna'r peth pwysica yma di ddysgu mi ydy ffaith bod Iesu Grist yr un ddoe heddiw ac am byth. Fydd yma'n deud yn Hebreaid. A dim ond beth yw'r sefyllfa, bod Duw yr un fath. A galla bod ni ddim wedi bod yn gallu gwneud be oedden ni'n arfer gwneud. Ond y gwir ydy ma, gwaith Duw, da ni'n ynglyn efo. A da ni'n cael bod yn rhan o'r siwrna yna, ar fraint yna gael bod yn rhan o'r siwrna. Ond dwi'n meddwl, ar y cychwyn hefyd, dwi'n cofio stori yn ei ddarllen pan o'n i'n blentyn am yr hogan bach yma oedd i fod wedi trwsio twll yn ei ffocad. Ac oedd hi'n dal i feddwl am wneud o, ac oedd hi ddim wedi wneud o. Ac yn diwrnod, oedd gen i bres yn ei ffocad doi. A mi gollodd y pres. Ac oedd hynna pyn bach fatha cychwyn y Covid yma, lle o'n i wedi meddwl gwneud dalen Facebook, o'n i wedi meddwl gwneud grŵp WhatsApp, o'n i wedi meddwl gwneud y pethau mae i gadw mewn cysylltiad efo rhieni a'i plant. Ond o'n i heb. Ond ar gychwyn hyn i gyd wrth gwrs, oedd angen i wneud o ar fyrder mwyn cadw mewn cysylltiad hefo'n plant a teuluoedd. Dyn ohono rhyw wers bach ar y cychwyn. A wedyn yn dilyn hynny, dyma wrth i'r amser fynd yn ei mlaen, sylweddoli gymaint ydyn ni angen bod mewn cysylltiad hefo'n gilydd. Cysylltiad hefo'n cydweithwyr, a hefyd cysylltiad hefo rhai da ni'n gweithio hefo nhw'n plant yn ieuenctid a'i teuluoedd felly. A dwi wedi gwerthfawrogi'n fawr iawn fel da ni fel cydweithwyr wedi cyfarfod i studio'r gair efo'n gilydd ac i weddio hefo'n gilydd. A wedyn pan mae'r amser wedi dod i ni fedru cydweithio, dwi yn teimlo bod ni fel tîm ar hyd a lled Cymru wedi'n cryfhau oherwydd yn bod ni wedi cael y cyfle euraidd ma go iawn i ddod efo'n gilydd at y gair ac i weddio hefo'n gilydd. Wedyn unwaith nathon ni sylweddoli, wrth gwrs bod ni'n mynd i fedru cyfarfod yn plant. Nath rei ohonon ni ddod at yn gilydd a meddwl sut fedrwn ni gadw'r cysylltiad yma hefo'n plant. A nes i fedru gwirfoddoli hefo tîm ohonon ni oedd yn dod at ei gilydd i greu pecyn clwb plant. Ac yn dilyn, mae creu'r pecyn yna wedi bod yn brofiad arbennig a cydweithio mewn tîm eto fo hynny dros y misoedd. Ond wrth fynd ar pecyn i'r plant ac i'r teuluoedd, a pan oeddwn ni'n cael rhoi cnoc ar drws, cael sgwrs hefo'r rhieni, a cael sgwrs bach am sut oedd y plant a sut oedd pethau. Ac jyst cyfle i ddod i'n nabod bobl y well. Ac eto pam na fyswn ni wedi gwneud hynny cynt. Ond oherwydd y cyfnod yma bod ni wedi cael yn gyrru fwy i wneud hyn. Mae hynny wedi bod yn rhywbeth gwerthfawr iawn i ddysgu. Dwi'n meddwl, eto bod ni'n cael mynd ar y siwrna yma hefo Duw. Bod ni'n sylweddoli hynny. Dy'n gwaith ni dio. Da ni jyst yn cael bod yn rhan o be mae Duw yn ei wneud. A wedyn un beth arall wrth gwrs ydy gorfod dysgu ffilmio a dysgu gyrru ffilms dros y we ar ei bethau felly. Gyrru nhw at bobl glem fatha Gwyn Rhydderch mwyn rhoi nhw at ei gilydd i greu ffilm hefyd i rhoi i fyny. A mae hynny eto wedi bod yn brofiad gwerthfawr yn ystod amser yma. Dwi'n meddwl, y peth ydy dal gafal ar y pethau da yn ystod y cyfnod yma. Yn sicr mae pethau fel rhannu'r pecyn clwb plant a gweld rhieni yn drws, ond hefyd i gweld nhw yn y cefndir pan oeddwn ni'n gwneud clwb plant swm efo'r plant felly, a nhw'n dod i mewn efo rhai o'r gweithgareddau felly, a jyst cynnal y perthynas yna go iawn a datblygu'r perthynas yna i chryfhau hi. Ac eto, rhyngddo ni fel gweithwyr hefyd, mae be da ni wedi ddysgu yng nghwmni'n gilydd a dod i nabod yn gilydd yn well yn y cyfnod yma. Eto'n rhywbeth i adeiladu arno fo, fel y byddwn ni'n gallu cydweithio a rhoi bethau penodol, ond yn gyffredinol hefyd i gefnogi'n gilydd a annog yn gilydd yn y gwaith. Oes, da ni, dwi'n meddwl,
ia, cymryd gafel ar y sgiliau. Peidio gollwng gafel arnyn nhw. A gwneud defnydd arnyn nhw pan fydd yna gyfle yn y lle iawn.